Абзиара шәымаз! Есҩаша еиԥш уахагьы аефир аҿы адырраҭара «Иҟан аамҭа». Уи усумҭақәа зегьы абырҵкал икылихуан. Аԥсуа литература аҭҵаареи акритикеи рҿы илагала ахәашьара уадаҩуп. Ахәашьара уадаҩуп Аԥсны ауаажәларра аполитикатә қәԥараҿы иџьабаагьы. Сара сызҿу 130-ҩык рышәҟәы авторцәа руаӡәык, афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор, акритик ду Владимир Аҵнариа иоуп. Уаха ишәыдаагалоит уи зку адырраҭара «Абырҵкал». Иара ажурналист Елеонора Коӷониаԥҳаи арежиссиор Заира Бигәааԥҳаи аефир иаздырхиеит Владимир Аҵнариа идунеи анеиԥсах ашьҭахь. Ауаҩ ҟәыӷа, ауаҩы ҵаула, ахшыҩи адырреи аԥшреи згымыз, ган рацәала абаҩхатәра злаз Владимир Аҵнариа ари адунеи аҿы Анцәа ииҭаз рацәоуп, иаҭәеишьаз рацәоуп, акызаҵәык ада. Уажәы ҳаиҭазыхынҳәып аҵарауаҩ ду иԥсҭазаара. Шәахәаԥш адырраҭара «Абырҵкал». Зегьы ирқәашьума ажәлар рыбзиабара ду аԥсахара? Иара иқәашьын. Ԥсаҭалаҵәҟьа ҳцәажәозар, аԥсуа литературатә ҭҵаараҿ макьана уи иҩаӡара иахыҳәҳәахьоу дыҟаӡам. Аԥсуа литература ҭиҵаауан адунеитә литература агыдра даԥшны. Уи ицәырҵра цәырҵран. Иара ианиааз, иааигәара агыларагь гәаӷьуацәан. Иԥсабараҿы еилаӡҩан аинтеллект дуи абаҩхатәреи. Абырҵкал, ари аамҭоуп, бырҵкалс, раӡагас иреиҳаӡоу ӡбаҩыс ҳусқәа, ҳҳәысқәагьы рымоуп, аамҭоуп. Абас иҩуан «Абырҵкал» зыхьӡыз ишәҟәаҿы афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор Владимир Леуан-иԥа Аҵнариа. Абырҵкал, заҟа ианаалоузеи ари ажәа, зыԥсҭазаара, зыуаажәлар рыбзиабареи рхақәиҭреи иахҭнызҵаз ауаҩы ҳаниҳцәажәо. Абаҩхатәра злам, егьи акритика изургьы деиӷьхаӡом. Иахьа аԥсуа литератураҿы акритика, дара уи знапы алакыз ирыхҟьаны акәу, ашәҟәыҩҩцәа ргәынамӡарақәеи реиндаҭларақәеи ирыхҟьаны акәу, ари ажанр аԥсхыхра иаҿуп. Сара хаҭала уи саҟәыҵхьеит. Акритикатә статиа аҩра Чернышевски џьара иҳәон, автор рацәак хәарҭа дук инаҭаӡом. Амала иҟаҵатәу сара иахьа агәра ганы сыҟоуп. Иреиӷьу аҩымҭақәа ҭҵаатәуп, профессионалла алитературатә ҭҵаара иаҵанакуа амахә-чымахә адгаланы, амаҭәахә адгаланы, афилософиа ахьаҭаху, аестетика ахьаҭаху, иарбанзаалакгьы зегьы абарҭ амаҭәахәқәа ихы иархәаны иҭҵаатәу рацәоуп. Аибашьра ҳажәлар злашәаз, хьыӡла-ԥшала ҳҵеицәа дуқәа ирыбзоураны, ҳаибашьцәа ирыбзоураны, Аԥсны афырхацәа ирыбзоураны, иара ҳАԥсны ахадараҿы игылаз, усҟангьы иахьагьы иахагылоу Аԥсны ахада ихаҵара, игәымшәара иабзоураны иазку аҩымҭақәа дараӡа макьана имаҷуп. Иаҳҳәап, уи аамҭа аҭахуп, аамҭа аҭахуп, гәҩаҿыҩны исаҳауеит, иаҳҳәап, ара иҟалап Шьалодиа Џьынџьал акы даҿызар, Гогәуа акы даҿызар, егьырҭ ҳапрозаикцәа акы иаҿымкәа иҟам, иҟалап иҵегь зылшараны иҟоу аҿарацәа аҩымҭақәа рхы рзырҽуазар, аха бара базхәыц, 1912 шықәса рзыҳәан аурысқәеи афранцызқәеи реибашьра, Наполеон иқәылара заҟа шықәса ҵызеи, аибашьреи аҭынчреи ҳәа Толстои иҩымҭа аҭыҵырц азыҳәан. Иҟаҵатәызар ҟалап ашәҟәыҩҩцәа рыдгьылаҟны абас еиԥш иҷыдоу аиԥыларак аибашьреи алитературеи ҳәа. Абри ицәырнагаз азҵаарақәа ирызкны. Аха алитература аҭагылазаашьа, ара зегьыҵәҟьа рыӡбахә уажәы са иааинырсланы исызҳәаӡом, зеиԥш ҳасабала исҳәарц исҭаху аброуп. Алитература иахьа ҳҭагылазаашьа абри адоуҳатә хьысҳарақәа иҟоу алитературагьы ианыԥшит. Иҭыҵуам ҳжурнал. Иҭыҵуам аҟазара иазку ҳара ишаҳҭаху ҳжурнал. Инеиԥынкыланы аус ауам аԥсуа газеҭ. Иааихҵәаны иуҳәозар, аԥсуа газеҭ ҳамаӡам ҳара. Алитературатә усгьы аӡәгьы далацәажәаӡом. Ашәҟәыҩҩцәа алитературатә газеҭ змам рлахьынҵа зеиԥшрахо, рыгәҭыха зларҳәо, рҿахәы ахьырҳәо рымаӡам. Иаҳҳәо раԥхьа игылоуп аԥсуа литература аҭоурых аҩра. Аҭоурых аҩра иаҳзымариамхеит. Изаҳзымариамхаз убри ауп, ажәытәтәи ҳашьцыларақәа, ажәытә ҳшыҩуаз, иахьа узыҩуам. Иахьа даҽа еилкаашьақәак цәырҵит, даҽа знеишьақәа аҭахызар акәхап. Иацы, иаҳҳәап, Иван Папасири ироман ҳшахцәажәоз, иахьа иаашьҭыхны узахцәажәаӡом. Иахьа еилыршәшәаны игәоуҭароуп ахаҿсахьақәа аамҭа иахьынӡанаало, амилаҭтә культура, амилаҭтә доуҳатә ҭагылазаашьа иахьынӡанаало. Аԥсуа идоуҳа акала иҟоуп. Аурыс ихәыцреи, ҳара ҳхәыцреи, ҳфилософиатә бзазареи еидкыланы уахәаԥшуазар, иахьеиқәшәо рацәоуп, ҳара схәы ажәларқәа ртәы, аха аурыс ус иҳәоит: выжить любой ценой. Ҳара ҳтәы ас уазар аҵкыс уҟамзар еиӷьуп ҳәа аетикатә принцип аԥхьа иҳаргылоит ҳара. Уи зладуу ыҟоуп, уи иамоуп иара атрагизм аҵакы. Аха џьара-џьара ас уҟазаара аҵкыс уҟамзар еиӷьуп ҳәа ихы ианҭашәа, арыцҳара аҟны днанагар ҟалоит. Ас ҳаҟазаара аҵкыс ҳаҟамзаар еиӷьуп рҳәан, рыԥсадгьыл аанрыжьит. Иаадыруа, зегьы иреиҳау, зегьы иреицәоу ҳаԥсуа ҭоурых атрагедиақәа анымҩаԥысыз ашықәс хьанҭақәа раан. Абарҭқәа еиҿыршәшәаны, абри адоуҳатә культура, акультурадареи адоуҳадареи рызҵаарақәа ықәыргыланы, алитература аҭоурыхгьы иахәаԥшуп. Еилкаатәуп иара алитература иамоу адоуҳатә шьаҭақәа. Алитература даҿын, алитература ҭҵаара, аха алитература инахыҳәҳәо аҵара иман. Убыс егьыҟазар ауп. Алитература ҭызҵаауа уаҩы ани алитература мацара идыруеит ҳәа иауӡом. Философиагьы идыруазароуп, егьироуп, алитература афилософиа алагамҭоуп, ажәа. Убри аҟынтәи уи урҭқәа инарҵаулан изымдыруазар, алитературагьы шахәҭоу дагьазахцәажәаӡом. Аиашазы, абри ахаҳә жәла бзиа аиԥш абас иара иабиԥар иатәыз ҳаинтеллигенциа дрылыԥшуа, дрылыҳәҳәон, аиашаҵәҟьаз. Даныҩагылаҵәҟьаз, иԥшра, исахьа, насгьы иара даныҷкәынӡаз инаркынгьы, аинтеллект змаз, аҳәабабаҩхатәра змаз, аҵара инарҭбаан изылшоз шиакәыз егьиз абас иудырыртә иҟан, убыс егьыҟалеит. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәа, иахьатәи ҳамш азыҳәа, ҳаԥсуа литературатә критика, еиҳаракгьы ҳлитературатә критика, иҟамзаара, иусумҭақәа ахьаҳамбо даара ианыԥшуеит, даара ианыԥшуеит. Иахьазыҳәа абри Владимир Аҵнариа ирҿиамҭақәа, ирҿиара абас ахәшьара рҳәоит, нас, абри иҭҵааны, игәаҭаны, рҭыԥ иахьатәи аԥсуа филологиаҿы еилкааны иҳамаӡам. Ҳара хықәкыс иҳамам ҳазлацәажәо ауаҩы дидеалны иаарԥшра. Ҳәарада, ауаатәыҩса зегьы шырҟазшьоу еиԥш, иҟан акритик Аҵнариа асубиективра анааирԥшуазгьы. Усҟантәи ашықәсқәа рзы ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара зны-зынла имҩаԥысуаз аиҿыхарақәа данрыланахалозгьы. Владимир Аҵнариа дҵарауаҩын, занааҭла инапы злакыз алитературатә ҭҵаареи алитературатә критикеи ракәын. Ирҿиамҭақәа рӷьырак рызкуп Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гәыгәуа уҳәа аԥсуа литератураҿ реиҳа ихатәраз ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рыҭҵаара. Аха шамахамзар иҟаӡам уи абырҵкал икылимхыз ҳашәҟәыҩҩцәеи ҳпоетцәеи рҩымҭақәа. 1967 шықәса рзы Москватәи адунеитә литература аинститут аҿы уи ихьчоит акандидаттә диссертациа: Баграт Шьынқәба ирҿиамҭеи асахьаркыратә хаҿсахьа аҿиареи аԥсуа поезиаҿ захьӡыз иусумҭала. Даҽа 26 шықәса рышьҭахь, иара убри аинститут аҿы ихьчоит адоктортә диссертациа, аԥсуа жәеинраала еиҿартәышьа ҳәа хыс измаз имонографиа ала. Владимир Ацнариа ззанааҭ иашьашәалаз аҵара ду змаз уаҩын. Ибзиаӡаны идыруан анемец бызшәа. Еиқәиршәеит 1500 жәа рҟынӡа зҵазкуа анемец-аԥсуа жәар. Аԥхьаҩ есқьынагь дрызҿлымҳан акритик ирҿиамҭақәа. Аха Владимир Ацнариа еиҳаракгьы Аԥсны зегь деицырдыруан аԥсуа милаҭтә хақәиҭратә қәԥара ҵәатәышьаҟас иаҵагылаз дахьреиуаз азы. 1977 шықәса рзы Москваҟа ишьҭыз 130-ҩык рнапы зҵаҩыз аԥсуаа рышәҟәы аҩра аидеиа авторцәас иамаз дыруаӡәкын. 1989 шықәса рзы Ԥхынгәымзатәи ахҭысқәа рыламҭалазы аҳәынҭқарратә филармониаҿ Москвантәи иааз СССР адепутатцәа рԥылара аан аԥсуаа ажәа аҳәара заҭаршьазгьы Владимир Ацнариа иоуп. Владимир ажәлар рганахьала цәгьала дразын. Иааидкылан иугозар, иара иуаҩышьалагьы, идунеихәаԥшралагьы, ажәлар рганахь имаз аҟазшьа, аилкаара, азнеишьа имаз зегьы рҟны даҽаӡәы, ишԥасҳәари, идкылара уадаҩума уҳәо аҟынӡа мыцхәы дразын, мыцхәы дҵаулан. Убысҟан 70-тәи ашықәсқәа раан Аԥсны аситуациа аҭагылазаашьа цәгьала ишәарҭан, цәгьала иуадаҩын. Иахьа апатриотизм иазкны ацәажәара, ахымҩаԥгара мыцхәгьы имариоуп, уимоу, лассы-лассы апатриотизм атауартә ҟазшьа нышьҭнахуа ыҟоуп, уи иуҭиуа, иааухәо иҟақәоу иреиуаны иҟалеит. Усҟан ус иҟаӡамызт. Усҟан ишыҟаз убыс акәын, аԥсуа жәлар ринтерес ахьчара азыҳәан ауаҩы иԥсҭазаара ахҭниҵар акәын, ихы ашәарҭара ду иҭаиргылар акәын. Даҽа мҩакы ыҟаӡамызт. Уи амҩа иқәлаз еснагь изыԥшыз ашәарҭара акәын. Убырҭ дыруаӡәкын Аҵнариа, аха ируаӡәкра мацара акәӡамызт Аҵнариа абри азҵаараҟны иааирԥшуаз, мамзаргьы иааникылоз аҭыԥ. Аҵнариа дрылагылан аԥсуа жәлар рҵеицәа иреиӷьыз дыруаӡәкын. Аԥсуа жәлар еиқәзырхаз, 20-тәи ашәышықәсаҟны еиқәзырхаз рҵеицәа рыгәҭа игылоу дыруаӡәкын Аҵнариа. Иара иҟәыӷара мацара акәымкәаны, абаҩхатәра иман ацәажәара аганахьала. Но аурыс бызшәала иҳәозар, был оратором. Настоящий оратор. Ибзиан дцәажәон. Нас абри зныкымкәан, ҩынтәымкәан ҳаиқәшәахьан абри, иаҳҳәап, еиҳарак абри 1968 шықәса рзыҳәан, усҟан ажәлар гыланы Қырҭтәыла ҳалҵра азыҳәан, ашәҟәыҩҩра азыҳәан аиҳабыра иаауан, Қарҭынтә иаауан, Москвантә иаауан, уи шықәсык аҟара аибарххара иаҿын. Ҳахьнеилакгьы ҳаицын, аха ҳаннеилак, иара убас бзиан дцәажәон, ажәак рзымҳәо. Уи бзиан дцәажәон. Нас иара ушьҭан шәара ԥыҭҩык шәихаан, уанцәа дыжәдыруан, иара иԥшра-исахьара дахьнеилак уи лагәырӷьон. Иаҳҳәап, иара абри 1968 шықәса рзыҳәан абри аписьмо, 120-ҩык ҳәа аписьмо ирҩыз, убри уахынла ҳаизаны, уахынла еизаны, ҳаизаны абри араион ҿыц аҟны, убра ауаҭах аҟны уахынла ҳнеины убри ҳаидтәалан иҳаҩуан, аӡәгьы изымдыруа. Изхысҳәо, зны иара иҿы, зны Артур Аншба аҟны. Владимир Аҵнариа бзиа дызбоз, изааигәаз зегь Котик ҳәа акәын ишишьҭаз. Иҟан Кәасҭа ҳәа иазҳәозгьы. Уи анцәа данишоз, дамеигӡакәан ииҭеит аҭеиҭԥш, ахшыҩ, ажәа азҟазара. Ԥсабарала аҩныҵҟала уи дшәаҳәаҩын, дпоетын, дромантикын. Аԥсҭазаараҿ апоетра рацәак ишамаимкуазгьы. Аҵнариа ихатә архив аҿы иаҳаԥшааз, ԥҳәызбак лахь ииҩуаз асалам шәҟәқәа руак аҿы ҳаԥхьоит. Сара иара усгьы сшыбзыҟац сыбзыҟазаауеит, бара хәыҷы-хәыҷы сыбхарбыршҭыргьы. Аха ишԥасҭаху, ус гәҭыхала шәҟәыла ҳанеибабогьы, доуҳала ҳаиҿцаауазар. Саазықәшәахьоу аӡәы блеиԥшымкәа сеилыбкаауа џьысшьоит. Убас иҟоуп бажәақәа рҵакы, урҭ аԥсҭазаара гәыхшәарас ацәызыхьчо ажәа ҳалалқәоуп. Исзааҭила урҭ аринахысгьы, бажәақәа сырҿыгәҳәааны, аҳауа цқьеиԥш сырҿыхәалоит. Амала, аҭак аҩра бгәы ибыҵанамҳәозар, ҿыбымҭын. Абас ажәала ԥшаахла аҭыԥҳацәа ргәы хызхуаз ауаҩы иҟалозма нас ажәеинраалақәа имҩыр? Анана Гәында. Жәеинраалала бхысхырцу, мап, сашәақәа згәахәуа уи азакәым, сагьашьҭам, хьыӡ дук ма исырҳап, схы бгәасырԥхап ҳәа адәы сықәым, шәанхьӡи-ԥшеи жәеинраалеи иҳәа, ба ибаҩсхуаз арбану, мамзар, иҟалап ибызгәаҟуа сцәаҳәа, зныктәи ба быччаԥшь иаԥсамзар, сара сажәа сгәеисра иабжьуп, сҿахәыҵәҟьа маҷӡак иазҳәазар, изырхәашьуа ҟамларц исҭахуп, лаӷырӡҵас икәеикәеиуа ицқьазарц, сара сажәа маҷ-маҷ иархәашап, ихьшәашәаӡа ахаҳә иҳабжьаҳаз, ашьац қашәқашәо иаанагап, иԥшқаз, итатаз, игәнаҳаз, шьҭыбжьы ссирк саҳаит исмаҳац, сышьҭызхуа, суаҩызтәуа, исыхо, еихсыӷьуам, игоит иара шгац, са схи сыԥси зегьы рҿыхо, анарцә ҳаԥсқәа еинымиар ҟалап. Арахь ҳа ҳаиқәымшәар разҟыла, маӡа сгәыӷуеит, наҟ-наҟ ирҳәалап, быхьӡи са сыхьӡи неидкылан. Иазкыдлеит ба быхьӡ анцәа хәҵас, сразҟымҩа аҵх анатә цамыз, сызнымшәаша соут лахьынҵас, изури, иснарҩит саҭамыз. Аҭыԥҳацәа зегьы ирзукуазма ажәеинраалақәа? Сгәы иалоуп зегьыҵәҟьа рыцәа зхьысымҩыз. Аԥҳәызба лыхшыҩ акәу, лҭеиҭԥш акәу ухызхуа, аиашаҵәҟьа уҳәозар? Раԥхьа иргыланы ауаҩы блалоуп, ауаҩы дшеиликаауа. Ус анакәха, раԥхьа лылаԥш иҵашәо иарбану? Лыԥхьа лылаԥш иҵашәо аҭеиҭԥшоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Аҭеиҭԥш анаҩсан, нас шәеицәажәара ишьақәнаргылоит, иара ихшыҩ ахьынӡанаӡо, ашәхымс иузахымго иҟоу лутәгьы иахьынӡанаӡо. Ҳәарас иаҭахузеи, абзиаҵәҟьа еицызароуп. Ашкол аҿы аҵара шԥоуҵоз? Есқьынгьы сеиԥшымызт, аха салгеит хәба-хәба ҳәа. Уанхәыҷӡаз гәҭакыс иумаз наӡама? Санхәыҷӡаҵәҟьаз сыгәҭакыз иахьа исгәалашәом, амала ашкол саналгоз аламҭалазы исҭахын аиурист факультет сҭаларц. Уи аамҭа цахьеит рҳәан, сгәахәҭыршәан, саҟәыҵ, ишыббо сфилологхан саат. Аминистрра удыргалар уақәшаҳаҭхома, узгәышьуама? Мамоу, ахаангьы. Ауниверситет аҿы алекциақәа урыԥхьоит, зныкыр иудыргалахьоу амаҵарҭыша? Ауниверситет аҟынтә сара уажәы алекциақәа срыԥхьаӡом, ус сахыԥхьаӡалоуп. Егьирахь, абра аинститут ара ианыҟаз ааигәа исыдыргалахьан аҵарҭыша, ирхынҳәны ирысҭон. Уара иутәым, аха узлеиҳаны бжьыҭга узыԥхьо цәаҳәак. Изҭо иман храк днаҿалеит, хмыҷшәа рыцәаҩ наҟаҩы, даара бзиара ӷәӷәа дықәлеит, ахра ҿқьара дасҵарцы, аԥа сааит аԥсшәа иаҳәагәышьоит. Насыԥ змоу уаҩны ухы уԥхьаӡом абри адунеи аҿы. Насыԥ сыман схы сыԥхьаӡоит сахьаԥсыуоу, Аԥсны сахьиз, сахьааӡаз, сахьгәҭоутәу. Владимир Ацнариа иҽԥишәон алитература егьырҭ ажанрқәа рҿгьы. Уи деиҭагаҩын. Анемец бызшәа бзианы идыруан, аоригинал аҟынтә аԥсшәахь еиҭеигон Ҳенрих Ҳаине ипоезиа, иара убас Пушкин, Лермонтов, Тиутчев ражәеинраалақәа ԥсышәала ирцәажәон. Бызшәа ҟаимаҭла аԥсшәахь еиҭеигеит ҳмилаҭтә театр азы адунеитә драматургиа ашедеврқәа ирхыԥхьаӡало Софокл, Електра, Еврипид, Аҳ Едип, Брехт, Ан Кәыражуа илыхшареи, Чехов, Аца баҳча. Александр Пушкин, «Аӡын хәылбыҽха». Аурҭ шәиқәара жәҩан аҿыҩуеит, асырҳәыргьежьуа еиҵас, зных гыгшәыгҵас иара ууеит, зных иҵәыуалоит хәыҷҵас, зных ахыбра жәырхәархәаруа чазҵас иқәыҩуеит абжьы, зныхгьы мҩасыҩҵас игәароуп, ҳԥенџьыр иадхоит ҵхагәазы, ҳара ҳхыҵакырҭа ҳқәацәажә алахь еиқәышьшьы илашьцоуп, измааноузеи, мшәан, са сҭакәажә, ҿымҭ-ԥсымшьа ахышәаҿ дтәоуп. Издыруада, бара ааԥсазар, аурҭ аууҳәа абжьы гауа? Издыруада, барцәауазар, бдырда аффаҳәа иахьгьежьуа? Ҩык ҳнаҿыхәап, сҩыза гәыраз, сқәыԥшра рыцҳахә иазгәыкуа, баха храҿа гәырҩа-хәҽыгас иҳарлахҿыхып ҳа ҳагәқәа, нырцә амшын иҿықәынхало, аҷынҷаз ашәа сызҳәала, исызҳәалашәа ԥҳәызба инаала, ӡаагара дышцоз шьыжьла, аурҭ шәиқәара жәҩан аҿыҩуеит, асырҳәыргьежьуа еиҵас, зных гыгшәыгҵас иара ууеит, зных иҵәыуалоит хәыҷҵас. Бааи, иаҳжәып нас, сҩыза гәыраз, сқәыԥшра рыцҳахә иазгәыкуа, баха храҿа гәырҩа-хҽыгас иҳарлахҿыхып ҳа ҳагәқәа. Аԥсшәахь иеиҭоугахьоу рҟынтәи дарбан поету иаҳа ҳара иаҳнаало аԥсшәахь ибзианы иеиҭазго? Аиҭагара ахьынӡасылшо сыздыруам, аха бзиа избоит. Иацсҵоит абра хшыҩҵакык. Иарбан литературазаалак иҟоуп алитературақәа аиҭагарала иалагаз, зхы зкыз. Ус иҟалеит дара рхатәы, дара рдунеи, дара рԥсыԥ алагаҩагашьа рҵаанӡа, аиҭага аҩымҭа дуқәа еиҭаргон. Иаҳҳәап, ҳара, нас, Баграт Шьынқәба иеиҭагамҭа Гьаргь Чачба иажәеинраала «Уарада», иара Гьаргь Чачба аԥсшәа идыруан рҳәоит, аха уи иахьынӡаҵабыргу, иахьынӡамцу сыздырам, маҷкгьы зны-зынла агәра згоит, зны-зынла агәра сызгом. Аха «Уарада», ну, урысшәала иҳәозар, конгениальный перевод. Абри «Уарада». Конгениальный перевод. Ҳара аҩымҭа дуқәа реиҭагара иаҳҳәап, уажәы «Тихий Дон» еиԥш иҟоу еиҭоугар, ибзиагәышьоуп, «Илиадагьы» еиҭаганы иҳамандаз, аха ус иҟоу аҩымҭа ҳара уажә иаԥхьо дҳауӡом, егьҳазҭыжьӡом. Ҳара иаҭаҳгарц иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит илыԥшааху адрама, илыԥшааху адунеитә классикатә жәабжьқәа, зда ԥсыхәа амам ароманқәа рцыԥҵәахақәак ашкол хәыҷқәа иахьрызнагатәу аҭыԥ ԥшааны, ну, раԥхьа иргылан апоезиа. Пушкин даараӡа доуҳала ажәларқәа зегьы дырзааигәоуп, ҳаргьы даҳзааигәоуп. Костиа сара дызлаздыруа абарҭ иеиҭагақәа рылоуп. Еиҭеиганы сара ароль хадақәа ахьысхәмаруаз Електреи Анкәаражи. Арҭ аҩ спектакльк ықәзыргылаз арежиссиор зыԥсаҭа шкәакәахаша Миша Мархәалиа иоуп. Убри Електра убас еиҭеигеит. Елеонора, иџьоушьап, абри знык уанаԥхьалак ухаҿы иаанхо атекст. Ацнариа иҟазара анаука ҳәаақәа ирҭыҵуан. Уи иԥсҭазаара есқьынагьы иацын ашәа, иаԥиҵон абзиабаратә мотивқәа ирхылҵшьҭраз амелодиақәа, агитара иара иԥсҭазаара иахәҭакын. Сара бзиа избо апоетцәа ражәеинраалақәа сара ирылсхит ҳәа исызҳәом, избан акәзар, абас гитара сшаҿасуа, сшаҿасуа, аамҭа ԥыҭк ишыҟоу акәымкәа, рхала иааизшәа абас рхы сырбоит, ажәақәагьы амелодиагьы сара истәуп. Ҳәызба шанак далоуп Аҟәа, ҳәызба ссирӡак, ҳәызба лалак. Пагьа-пагьа аҽарҳәеиԥш дыҟоуп, агахь дцәырҵуеит хәылбыҽхала. Сара далҵхьеит аҳәара хәыҷык иманшәалан акәымзар, иара он был любимцем женщин. Даара бзиа дырбон. Избан акәзар, иԥшра-исахьа бзиан, ажәа бзиа инын. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аамҭазы Владимир Ацнариа Санкт-Петербургҟа дцоит. Уа иҟан иԥшәмаԥҳәыс Марина Барковскаиеи иҷкәын Баграти. Аибашьра анеилга ашьҭахь иара ихала дхынҳәуеит Аԥсныҟа. Аха уи аамҭаз агәхашҭра змаз џьоукы-џьоукы, згәабзиара, зуаажәлар рхақәиҭра иахҭнызҵахьаз ауаҩы аҽԥныҳәа ирҭо иалагеит, ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз уҽхьоукит ҳәа. Уи зҳәоз ирхашҭхьазар акәхарын, ҳара аибашьраҿ ҳаиааирц азы Ацнариа дназлаз жәларык аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа акыр шықәса раԥхьа ҳӷацәа ирҿагылан ишеибашьуаз. Бџьарда аибашьра иаҳагьы ишыуадаҩыз зегьы еицаадыруа ашықәсқәа рзы. Аҽԥныҳәа ҟазҵоз иргәаламшәеит иара дышцәажәоз уцәажәара аныҟамлоз, дшыҩуаз иуҩыр аныҟамлоз. Иргәаламшәеит иара убас ҳазлацәажәо ахҭысқәа ирыхҟьаны агәамбзиара шимаз. Акультура акаҳара аԥхьа игылоуп аибашьра азыҟаҵараҿы. Каҳауеит адоуҳатә культура, ауаҩы ихә лаҟәуеит. Ауаҩы дышуаҩу, абри агуманизм аепоха аан ауаҩы дҳаракӡаны анцәа иеиԥш ихәаԥшуа иҟамзи. Усҟангьы аибашьрақәа ыҟан, ҵабыргуп, аибашьра аныҟамыз ҳәа аамҭа ыҟаӡам. Абри ауаатәыҩса рҭоурых аҿы аҩыратә культура иаҵанакуа аҭоурых аҿы 3000 инареиҳаны аибашьра еиқәырыԥхьаӡоит. Абри 5000 шықәса аҵанакуеит ауаатәыҩса ркультура аҩыра иаҵанакуа. Убрахьынтәи еибашьрада ицаз 200-300 шықәса иреиҳаӡан. Егьырҭ зегьы еибашьрала ицон. Аибашьра уи изыхҟьо, изыԥхьо рацәоуп, уи аполитика иахҟьоит, аекономика аҭагылазаашьа иахҟьоит, адгьыл амамзаара иахҟьоит. Аха раԥхьа иргыланы убырҭқәа зегьы-зегьы ажәак аҟны икылганы уахәаԥшуазар, акультура акаҳароуп, адоуҳатә культура акаҳара. Ауаҩы убри аҟынӡа дыбнеикыр алшоит, ауаҩы дрыцҳаимшьо, ажәларҵәҟьа шеибгоу ирыцҳаимшьо. Аԥсҭазаара ихәыҷы, иду, зыԥсы ҭоу зегь реиҳа амҵ еиҵоума, иреиҳаума сыздыруам, убри инаркны ауаҩытәыҩса иҟынӡа аԥсҭазаара ҳаҭыр дула, уамҵ ахырхәа аҟынӡа анцәа иеиԥш убыс иԥхьаӡаны азнеира, уи убриоуп ауаҩытәыҩсатә культура. Ауаҩытәыҩсатә культура гәыбылра ацымкәан алашара. Ауаа ирдыруан Владимир Ацнариа изыҳәан, ажәлар рзыҳәан иҟаиҵахьаз. Аха ауаҩы дычмазаҩны аибашьра ианалага аарлаҳәа дныҟәон, аиаша иаҳҳәозар. Иаҳҳәап, амц сҳәозар, иԥҳәыс дауп, иҷкәын дауп. Аҭел сизасит, Ленинград сизасит. Сааҭк аҟара сыԥшын. Дзақәтәаӡомызт, аметро дзақәтәаӡомызт, амашьына дзақәтәаӡомызт. Аарлаҳәа дныҟәон. Уара ачымазаҩ, дызлабаҩ иҟаиҵоз уара? Уи ԥхашьарами уара? Нас иара усгьы Ленинград дахьаҟаз дтәаӡамызт, дтәаӡамызт, акраҵанакуеит. Слава богу, иԥсы ҭоуп ами, Боча Аџьынџьал. Дыҟоуп, анцәа иџьшьаны, Рауф Аиба. Дара еиқәшәон, астатиақәа иҩуан, радиола дцәажәон, амитингқәа аныҟарҵоз дрылан. Дахьыҟазаалакгьы, иҟаиҵоз, ииҳәоз, игәы иҵхоз, ихы иҭыхоз, ижәлар рыԥсҭазаара акәын. Уи иара иақәнагоуп ҳәа ишиҳәо, ишиԥхьаӡоз, иара ишилшоз ала уи ароль дацәхьаҵны џьарамзар-џьара иҟамлаӡеит. Акыр ихьанҭахеит аибашьра ашьҭахь зыӡбахә ҳҳәо ауаҩы иԥсҭазаара. Иара изы имариамхеит аибашьра ашьҭахьтәи ахҭысқәа рнышәара. Рдунеи рыԥсахит иани иашьеи. Уи акыр игәы канажьит. Зқәыԥшра аамҭаз ҳинтеллигенциа иреиӷьыз ҳәа иԥхьаӡаз ауаҩы изыԥшын азаҵәра, арыжәтә абзиабара. Зҽазызшәоз ыҟазаргьы, аӡәгьы илымшеит уи изцәырҵыз аԥсҭазаара гәахшәара, иацәыхьчара. Аҭнариа дҭаацәаран, аԥҳаи аԥеи драбын, аха аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегь дынхон ихала. Аԥсныҟа дыхнымҳәӡеит иԥшәмаԥҳәыс. 60 шықәса ирҭагылаз ауаҩы изыҳәан имариамхеит даҽазныкгьы аҭаацәара алалара, ҿыц аԥсҭазаара аԥҵара, имариамызт, избанзар иҷкәын дицәыӡыр ҳәа дшәон. Дыҟан ихала, жәларык икәыӷӷа инхон, аха дзаҵәын, дышҭынхадамызгьы. Иҷкәын Баграт аԥсшьара мшқәа анимаз иаб иахь даалон. Уи иакәын аб игәыӷрақәа здиҳәалозгьы. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы Аҭнариа ачымазара бааԥс даныхҭанакӡа, Баграт иҵара аамҭала иааныжьны иаб иахь даауеит. Аха ихьшәахахьан, аԥсцәаҳа дааигәан. Уи хырԥашьа амамызт. Аибашьра анеилга ашьҭахь, 20 шықәса ҵит иҷкәыни иареи еибамбеицижьҭеи. Абри аусураҿ дааицыԥхьаӡа, абра амилаҭ библиотекаҿы аусура дааицыԥхьаӡа, абри иҿы акын иҷкәын иҭыӡшәа. Баграт, сБаграт, духазар акәхап, дызҿу здыруада, сара акы симыхәеит. Апоезд ҳанҭалан ҳаиццеит. Санкт-Петербург ҳаннеи, апоезд аангылеит, авагон ҳадгылоуп, иҷкәын дыҟаӡам. Убыс агәжәажәара далагеит, иан даалмышьҭызар ҟалап ҳәа абас дыгәжәажәон. Сара исцәыцәгьоуп убри амомент ахҭыс аиҭаҳәара, иара иҿаԥшра убыс иҟан. Аха иахьынӡасылшоз игәы срыӷәӷәеит, уара уи ҳиаҩсыр ҳәа дшәаны, актәи авагон аҿы ахы ахьнеиз, ахьадгылаз, убра дыԥшны даҳзыԥшуеит, иубап ҳәа. Ҳалбааит апоезд, ҳалбаан, ҳаивагылан ҳнеиуеит. Дгәасҭеит сара аԥхьа. Иԥшрала, иныҟәашьала, ихҵәала, иаб диеиԥшуп цәгьалаҵәҟьа дгәасҭеит. Нас Котик инапы аасырҟәҟәан, иааскын ус сҳәеит, уара уҷкәын абар дахьгылоу, дыԥшны, илақәа шаҟь-шаҟьо, ҳиаҩсыр ҳәа дшәаны абас дгылоуп. Даба, даба ҳәа иаразнак ареакциа ӷәӷәа ҟаиҵеит. Шаҟа дыӷәӷәаз, шаҟа хшыҩ имаз, убри амомент азыҳәан имыхәаӡеит. Ииааит, видимо, аби ани рымч, урҭ реиқәшәара, реибабара иаҵаз агәыбылра, алаӷырӡ ала ихиркәшеит Котик. Фазиль Искандер имоуп, ахәыҷқәа ирызкны, ахәыҷқәа ирызкуп ҳҳәоит, аха ахәыҷқәагьы ирызкӡам, уи, афилософиа зҵоу иҩымҭоуп, Арбаӷь ахьӡуп. Убри арбаӷь, ахымҩаԥгашьа илгәамԥхазт аԥшәмаԥҳәыс илшьоит. Фазиль Искандер абас далгоит. Уи захьа иҭамыз арбаӷьын, амала ианаамҭамыз иит рыцҳа. Арбаӷьқәа реибашьра шәышықәса ииасижьҭеи акрааҵуеит, ауааԥсыра рабашьра уи иԥсҭарбага усуп ҳәа. Сара абри зысҳәо убри азоуп, абри Костиа Цвинариа инаамҭамыз диит. Избан акәзар, Ари ауаҩы сара дахьынӡаздыруа, дызлаздыруа ала, уи иаб иԥара саргьы саҵанакуеит, убри аҟынтә ибзианы дыздыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари дрицарын. Арицарцәа ианраамҭаз, раамҭа еизхьеит. Акыс иахьатәи аамҭа. Зынӡаск урҭ арицарцәа иахьа имцхәуп. Сара Костиа Цвинариа абас иахьызшәа сгәы иабоит. Сгәы иалоуп Костиа адунеи иқәҵшьа. Владимир Ацнариа 68 шықәса ниҵит. Жьҭаарамза 28 2006 шықәса рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон аҵарауаҩ. Иуаажәлар гәыблыла дырҵәыуеит, иџьабон иҭынхацәа, иԥҳа, иԥа, аха аԥсыжраҿы дагын аӡәы. Наҟ-наҟ ба быхьӡи са сыхьӡи еидкыланы ирҳәап ҳәа, иашәақәа ззикуаз лара. Ирҳәоит уи иԥсҭазаара иацын ҳәа ҵҩа змамыз абзиабаратә романқәа, аха аԥсыжраҿы иҭацәын аԥҳәыс лҭыԥ. Ус лахьынҵас имазар акәхарын. Дцеит уи ари адунеи ду ааныжьны, игәҭыхақәеи игәалақәеи игәаҵа иҭарҳәны. Дцеит иуаажәлар рҿаԥхьа уалк иқәымкәа, иԥсы рыхҭынҵаны. Дцеит, аха ҳара ҳгәалашәараҿ дынхоит, дуаҩы лашан, дуаҩы ԥшӡаны. Анцәа ҳиҳәоит уи џьанаҭ гыларҭас имазарц. Сыԥсадгьыл амра, иавҵаччоит ашьха, уаҳәшьцәа ҳажәлеиԥш, икаҳәоу ашәахәа. Геи-шьхеи каршәреи зегь ирызкәашо, хәыҷи-дуи сыжәлар амбар иԥсуа. Геи-шьхеи каршәреи зегь ирызкәашо, хәыҷи-дуи сыжәлар амбар иԥсуа. Сыԥсадгьыл амра. Владимир Аҵнариа диит ԥхынгәымза 25, 1938 шықәсаз Кәтол ақыҭан, анхаҩ Лео Аҵнариа иҭаацәараҿы. Иан дқәыцнеиԥҳан, Шьыта лыхьӡын. Абжьыуаа рҿы еицырдыруаз ажәабжьҳәаҩ Ҵнариа Сеидыҟ димоҭан. 1957-тәи 62-тәи ашықәсқәа рзы аҵара иҵоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы. 1967 шықәса рзы далгоит Москватәи адунеитә литература аспирантура. 1968 шықәса рзы ихьчоит акандидат диссертациа. Убри аамҭа инаркны аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа аус иуан Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. 1993 шықәса рзы уи ихьчоит адоктор диссертациа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатын. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа лахәыла икорреспондентс дыҟан. Владимир Аҵнариа дравторуп «Абырҵкал», «Ашәатәи аҳәашьеи», «Ашаеҵәа» уҳәа алитератураҭҵааратә ҭыжьымҭақәа жәпакы. Иҭыҵхьан иажәеинраалақәа реизгақәа «Алакә ссир», «Амш бзиа», «Аҩышьыбжьонк рыбжьара». Владимир Аҵнариа дҭаацәаран, аԥеи аԥҳаи драбын. Дынхон Аҟәа. Идунеи иԥсахит жьҭаарамза 24, 2006 шықәсазы. Анышә дамадоуп иқыҭа гәакьа Кәтол. Бзиа рызбаша, сыԥсадгьыл амра, изқәымҭашәара. Уақәлаша сыдгьыл, бзиа рызбаша, сыԥсадгьыл амра, изқәымҭашәара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Абриаҟара анысхышәҳәа ашьҭахь, цәаныррас иуоуз арбану ҳәа аӡәы уаасыдгылан усазҵаар, еиҳагьы схы ҟәнысшьо салагеит ҳәа шәасҳәоит. Избан акәзар, исылшаз аҵкыс исылымшаз шеиҳау збоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшит адырраҭара иаазыркьаҿу авариант. Ҳара ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа аҩашаҽны. Ҳаиҭазыхынҳәуеит ииасхьоу аамҭа, еиҭаҳгәалаҳаршәоит крызҵазкуа ахҭысқәеи еицырдыруа ауааи. Абзиараз.